Talibul ilmi talibur rahmati, urang yang menuntut ilmu itu adalah orang nang menuntut rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seseorang atau umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pekerjaannya itu menuntut ilmu, yang pekerjaannya itu mutalaah, itu adalah sesuatu nang membanggakan, nang membahagiakan, nang menyenangkan lawan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إلى روح سيدي السيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان البندري، الشيخ مولانا محمد رشاد بن عبد الله البنجري كلامبيان، وإلى روح الشيخ شهاب الدين البنجري، الشيخ نووي بن عمر البنجري، وإلى روح الشيخ زين الدين الزنبوي، وإلى روح الشيخ علي بن عبد الله البنجري المخي، وإلى روح الشيخ أحمد سران عبد الباقي البنجري، وخصوصا لروح الأستاذ العظام أولياء المتقين العارف بالله الشيخ مولانا أبي محمد أمين بدري، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين. آمين. Halaman 32. Kita membaca Ta'limul Muta'allim sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Dan modal paling pokok ialah kesungguhan segala sesuatu bisa dicapai asal mau bersungguh-sungguh dan bercita-cita yang tinggi. Barang siapa bercita-cita ingin menguasai kitab-kitabnya Muhammad bin Al-Hasan, asal disertai dengan kesungguhan dan ketekunan, tentu dia akan menguasai seluruhnya, paling tidak sebahagian. Nah, ini syarat kita menjadi orang yang berpengetahuan atau menjadi orang yang berilmu, wabil khusus yaitu ilmu-ilmu agama yang utama, dan selanjutnya adalah ilmu-ilmu untuk bekal kita mengarungi hidup di dunia ini. Karena kita hidup di dunia ini, Bu ai, tidak selamanya. Dan kita akan bakal hidup di negeri yang akan datang, yaitu negeri akhirat. Maka itu adalah merupakan sesuatu yang penting bagi kita, bahkan di atas segala-galanya. Tapi untuk istilahnya, karena kita hidup di dunia, yang hidup kita jalani ini adalah istilahnya hidup di dunia, maka mengetahui dan mempelajari ilmu-ilmu keduniaan yang agar hidup kita menjadi makmur, menjadi sejahtera, dan bahkan selamat di dunia, maka perlu ilmu-ilmu masalah keduniaan tadi jua. Dan karena kita bakal hidup di akhirat, dan itu pasti, tidak ada istilahnya keragu-raguan dan tidak ada istilahnya ke sesuatu yang tidak diragukan, maka kita pun harus belajar dan menuntut ilmu-ilmu yang bakal kita hidup di negeri akhirat sana. Dan syarat menuntut ilmu itu tadi, baik di dunia maupun di akhirat, untuk memiliki ilmu dunia dan akhirat tadi, yaitu di antaranya lah bersungguh-sungguh kita menuntut ilmu dunia dan akhirat tadi. Caka istilahnya ilmu betani, kita belajar. Ilmu bekebun kita belajar, ilmu bedagang kita belajar, ilmu istilahnya apa saja sesuatu pekerjaan profesi nang handak kita gawi di dunia nang ini, nah itu jangan sampai kada beilmu. Karena akan bisa menjadi rugi dan bisa menjadi binasa sesuatu nang kita tuntut di dunia ini. Demikian juga ilmu akhirat. Nah, itu harus jua kita bersungguh-sungguh menuntutnya tadi. Ujar Nabi, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man yuridu ilaihima fa alaihi ilaihima." Barang siapa yang mengingini akan dunia, artinya bausaha di dunia, bekerja di dunia untuk menggapai dunia, maka inya harus wajib menuntut ilmu keduniaan itu. Dan barang siapa ingin menggapai akhirat, maka inya pun harus menuntut ilmu akhirat itu tadi. Dan barang siapa yang menginginkan kedua-duanya, dunia handak inya gapai dan handak inya miliki dan handak inya cari, akhirat pun handak inya miliki dan inya cari, maka harus kedua-duanya menuntut ilmu tadi. Dan menuntutnya itu dengan bersungguh-sungguh, artinya berhimat. Dan waktunya pulangan tidak sebentar menuntut ilmu ini. Wah, sulit pian. Amunnya kita istilahnya kadada ilmu yang kita miliki, apalagi ilmu yang kita kuasai. Di dunia lebih-lebih ilmu akhirat. Nah, kalau ilmu dunia pula itu buai nyaman haja menuntutnya. Dan istilahnya sambil berjalan dari pengalaman itu bisa. Tapi kalau akhirat ini kada kawa pian. Kada kawa kita kalau kada istilahnya mempelajari dan kada kawa istilahnya betul-betul belajar kepada yang ahlinya masalah ilmu akhirat ini. Supaya kita kada salah dan istilahnya tidak sasat dalam ilmu akhirat itu. Bersungguh-sungguh. Artinya ada yang kita korbankan pada ketika saat menuntut ilmu itu tadi. Mun kaya hari ini nah. Itu kalau tidak ada kesungguhan sampian, kalau tidak ada ijtihad semangat juang, istilahnya kesungguhan sampian, maka sampian tidak akan bisa. Kada kawa. Lebih-lebih istilahnya ijtihad, bersungguh-sungguh dalam mengurangi dunia, mengurangi aja jar guru. Ujar guru bahari, dunia ini kada kawa dibuang, kada kawa dihilangakan. Kayapa kita handak membuang dunia, kayapa kita handak membuang istilahnya menghilangkan dunia, kita hidup di dalam dunia. Kada kawa dibuang duang kada dihilangkan. Cuma sejauh mana kita kawa mengurangi keduniaan itu tadi. Semakin banyak kita mengurangi dunianya, semakin banyak akhiratnya. Semakin banyak akhiratnya, nah nang itulah nang menjadi istilahnya harta nang sebenar-benarnya nang kita miliki. Hari ini padahal kaya kita ngini nggih, amun ujar guru bahari, tabanyak mencari dunia pada mencari akhirat kita nang ini. Isuk Kamis, Jumahat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa ke pasar. Han, hari ini Rabu menuntut ilmu, 6 hari pian kita menuntut dunia. Sehari hari Rabu kita kada kawa. Hari Rabu tu pun kada seharian jua, sempat haja mulai imbah sembahyang subuh betunggu burung. Sempat haja imbah sembahyang subuh handak betanam. Sempat haja imbah sembahyang subuh jar guru bahari handak membuka toko dan macam-macam. Sempat haja jar guru bahari handak ke kantor dan ke mana-mana. Sempat. Nah, nang itu pun kita kada kawa jua. Kanapa? Karena ijtihad kita kurang, kesungguhan kita kurang untuk akhirat itu. Nah, behimat gitu. Apalagi kalau ilmu dunia ini mulai kada lawas menuntut. Tapi kalau ilmu akhirat ini kadada batasannya masa menuntutnya. Kalau di dalam istilah dunia jenjang pendidikan sampai S berapalah orang menuntut sekolah ngini ya? S1, S2, S3. Sampai S berapa? Han, ada ulun ngini S2. Satu SD. Bahkan S-nya tuh kan satu SD nih. Nang kedua SMP, jadi S-nya dua. Itu. Sahapa dah kita hidup di dunia ini, Bu? Amunnya kita berumur 60 tahun, ya itu tadi pang. Tapi kalau hidup di akhirat itu kada ada batasnya. Itulah yang istilahnya ilmu, menuntut ilmu akhirat ini kada ada batasnya, mulai di buayan sampai ke liang lahat. Sampai ke liang lahat. Jadi behimat. Jangan sampai kita itu kada tahu apa yang istilahnya hukum di dunia nang ini dan apa yang hukum di akhirat ini. Apalagi ngini nah kita nah. Insya Allah, Bu lah, hari ini ke, Bu ai, penutupan setiap kegiatan hari Minggu dan kena disambung sesudah hari raya Idul Fitri, yaitu 11 Syawal. Han lawas. Sunyi pian. Dan ini kita maumpati kaya pengajian bahari di Martapura jua sidin. Bilanya habis nisfu Sya'ban, nah itu pengajian libur. Dan kebelujuran ulun pulangan lah, habis nisfu Sya'ban ni kekanakan ni ulangan. Yang pondoknya, yang istilahnya pelajaran-pelajaran nang di pondoknya itu ulangan. Adapun pelajaran-pelajaran umumnya, kaya sanawiyahnya itu atau ibtidaiyahnya itu kena habis hari raya. Jadi agak sibuk sedikit nang habis nisfu Sya'ban nang ini. Penutup libur. Han parai kita menuntut ilmu, Bu ai. Amun secara istilahnya ukuran timbangan akhirat, rugi kita. Kenapa? Karena istilahnya timbangan akhirat kita kada bebarat. Nah, timbangan dunia kita bebarat. Itu. Menuntut ilmu. Lawan, Bu lah, mumpungnya ada, Bu ai, karena satu saat dunia nang ini, dan mudah-mudahan kita jangan panjang umur dan kada menemuani. Ada karena suatu saat pian kita ni kada kawa belajaran nang duduk kaya ngini. Kada kawa. Suatu saat karena kita kada kawa nang belajaran duduk menuntut ilmu nang kaya ngini. Wallahualam, ulun kada menyambat diapai urang kah, kada tahu. Nah, jadi amunnya panjang umur bisa menemui itu, karena itu akhir zaman. Akhir zaman. Nang gawian nang kaya ini nah, itu dipersempit, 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 dipersempit. Caka barataan itu nah, di apa namanya tuh, sambil istilahnya, ya dipersempit ai. Nang akhirnya tuh kada kawa begarak lagi. Kada kawa begarak lagi. Mudahan aja pang kita lah tahun ini nah kawa tarawih pulangan. Tadarus tatap. Nggih. Pian amunnya jadi kita tarawih kada kawa, tadarusan kada kawa. Hah, dunia wayah ini. Macam-macam ai urang manyuruh kada bulih batarawihan. Jangan sampai bakumpul urang banyak lah. Macam-macam ai. Urang Salismaan kada kawa jua tarawih kana bakumpul. Urang Batukan kada kawa jua kana tarawih bakumpul. Sampai nang sakit gigi kada kawa jua tarawih kana bakumpul. Itu. Maginnya nang pina manggah tadahulu, maginnya ai kada badakan tarawih. Sampai-sampai kena kada tahu pabila urang anu nih, urang sambahyang tarawih kada tahu. Nah, pang. Kada mendangar lagi urang bang. Han, wayah ini dimapa pian? Nggih. Ada karena masanya. Wayah ini kan nah, jangan lagi nang, tapi kita kamanakannya di sini kadada jua pang nah nang di atas salon, nang sadanya nang salon dua bigi ngini ha. Jadi kira-kira orang kada mauk jua mendangar di luar. Nah itu. Dimapa pakai mic kada boleh kana pengajian. Kan bulan puasa nah kada boleh pakai mic pengajian. Nang betadarusan ngini kada kawa jua kana pakai mic, mauk urang guringan. Nah itu kapampihannya kana ampihan pengajiannya kalo. Kapampihannya ampihan pengajian. Nah, jadi mumpung nang lagi saat wahini kita lagi aman, lagi nyaman, lagi damai, dan kabulujuran pulangan awak sehat, kawa manulaki ungkus nang dimakan hari-hari ada, ada kana masanya kita nang ujar urang Banjar ngitu, sapangikih sapamatuk. Apa, Bu? Sampian ngerti lah, Bu? Sapangikih sapamatuk ngitu, Bu? Ah, coba lati hayam tu pian mencari rejeki. Baderek-derek ini apa? Dimakannya. Ah, sekadar gitu aja. Ada kana masanya. Mbak contohnya nih, ya kalo, nang asal isinya full seminggu begawi di perusahaan, 2-3 hari aja lagi. Maka begawi ke lain kada kawa lagi. 3 hari begawi dibawa parai 4 hari, kada cukup nang 3 hari begawi tadi. Kada cukup. Nah, ada kana masanya nang itu. Nang kita ngini nah. Jadi mumpung nang ini, mudahannya jangan panjang umur dan kada manamuani, andai kata panjang umur jangan dipertamuakan nang kaya itu. Karena sangat menyusahkan lawan kita. Sangat menyusahkan. Bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmunya. Mumpung lagi damai, lagi nyaman. Barang siapa bercita-cita ingin menguasai akan kitab Muhammad bin Hasan, asal disertai dengan kesungguhan dan ketekunan, tentu dia akan menguasai seluruhnya, paling tidak sebahagian. Artinya, kada kawa kita nang istilahnya nang kaya urang nang sampai istilahnya menguasai lah ilmu-ilmu nang itu. Sakada-kadanya sebahagian. Sakada-kadanya kita tahu apa nang kita gawi, itu barang dahulu. Tahu nang apa kita gawi, itu barang dahulu. Caka gawian pian bahuma, tahu hukumnya. Caka gawian pian maambil upah, tahu hukumnya. Kalau maambil upah, boleh baik maambil upah di pemerintah, maupun maambil upah di perusahaan, maupun maambil upah istilahnya orang nang awam nang ini. Itu semuaan ada hukumnya di dalam kita Islam. Itu semuaan kita ada hukumnya dalam kita Islam. Nang istilahnya ada nang orang maambil upah lawan istilahnya orang sugih. Ada nang maambil upah lawan perusahaan, ada nang maambil upah lawan pemerintah. Amun bahasa istilahnya sederhana banar, kada mun bahasa rendah, bahasa sederhana banar. Orang nang begawi di pemerintahan itu lah inya maambil upah. Maambil upah lawan siapa? Maambil upah lawan pemerintah pang. Han, ada kita ngini maambil upah lawan urang nang sugih misalnya begawi. Nah, nang itu kalau bahasa di dalam kitabnya, ngitu bahasa agama kita, ujrat, upah. Itu. Nah, belajar. Setidak-tidaknya apa gawian kita, itu nang kita tuntut ilmunya. Caka badagang, belajar ngarannya kitabul buyu', tentang jual beli. Nah, imbah itu pulangan lah, anu, caka mandulang, misalnya mandulang amas atau mandulang apakah. Nah, itu belajar masalah istilahnya ma'dan atau rikas. Di dalam fikihnya tu ma'dan atau rikas. Nah, ini pulang, anu, terutama rajin bubuhan nang kita Banjar ngini nah. Amun nang buhan sini kan jarang. lah, buhan kita nang di sini kan rata-rata mayoritas tu gawian bahuma. Amun nang lain kan banyak nang gawian mandulang nih. Nah, ini mandulang nih kadanya nang istilahnya nang imbah kukut di bawah tanah dijual lalu dimakan, kada. Coba amunnya kita mengaji masalah ma'dan, masalah pandulangan tambang. Itu begitu isinya didulang dapat. Nah, itu amunnya isinya sampai nisabnya, berapa nisabnya? 80 gram atau berapa dirham nang itu, hari itu jua, detik itu jua dikeluarakan zakatnya. Dan bandanya nang itu jua. Han, amunnya anak pian lah, amunnya kada belajar masalah nang itu, nang bedagang nang manyugih, nang gawian istilahnya bahasanya itu kada beberkat ai. Han, jadi handak apa nang minimal apa nang kita profesi, nang kita pilih gawian, nang itu barang nang kita kaji ilmunya, itu barang nang kita tuntut ilmunya. Amun nang kita kada kawa menguasai seluruh ilmu nang itu tadi, artinya masalah bedagang, masalah bausaha, apalagi isinya masalah beribadat yang lainnya. Nah, minimal dulu apa nang menjadi profesi gawian kita, nang itu dulu nang kita tuntut ilmunya, walaupun kada semuanya nang dikuasai ilmu itu tadi. Berapa zakatnya? Khumus, seperlima. Nah, itu. Bilanya 40 gram, sagram. Nah, nang itu. Iya, nang istilahnya napa? Habis buminya, hasilnya nang itu. Karena itu tadi, ujar bahasa nang kita nang urang bahari nang ini kada beberkat usahanya nang itu. Kada beberkat. Kada betambah-tambah. Malah sasar bahabis amasnya dikukut. Semestinya kan kada habis nang itu. Kada habis. Dan kita pun semestinya memakan hasilnya itu kada habis. Kanapa? Karena berberkat. Arti beberkat itu ziyadatul khair min ilahiyah, tambahan Allah Ta'ala daripada kebaikan-kebaikan. Ditambah-tambah Tuhan tarus. Tuh. Nah, minimal apa nang kita usahai nang itu dulu, nang kita istilahnya anu kaji ilmunya. Kaya bedagang, iya jua tanggal berapa, bulan berapa, hari apa, minimal dulu tanggal, bulan lawan tahun. Tanggal, bulan lawan tahun. Bila sampai masanya tanggal itu, bila sampai masanya bulan itu, artinya tanggal 1, bebulik ke tanggal 1, tahunnya kan jelas berubah, asal 2021 jadi 2022. Nah, di tahun nang istilahnya 2022 tanggal 1 bulan 1 tadi, di situ bezakat. Bezakat. Amunnya nang kita bahuma nang ini, itu kada istilahnya, kada nang istilahnya tahun, itu bergantung nisabnya, sampai kada nisabnya. Supaya beberkat. Nah, di sini itu pian penting banar dalam kita hidup. Amun kada, bahasa anunya nang itu, ada itulah, ulun kada ingat nah. Setiap urang nang bausaha, setiap urang nang bermuamalat, setiap urang nang bausaha, setiap urang nang bermuamalat, apabila kada tahu di hukum fikih, itu antara dua. Apabila kada syubhat, hasilnya nang itu atau haram. Apabila kada syubhat, haram. Kanapa? Karena itu tadi, kada tahu hukum-hukum nang diusahai nang itu tadi. Arti syubhat ngitu buai maantara, antara halal lawan haram. Dan kita pun ragu-ragu, ngini haram kah, halal kah? Nah, itu, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan olehmu sesuatu nang meragukan kepada nang tidak meragukan. Nah, nang meragukan ngini, nah, itu ngarannya syubhat. Bulihkah kadakah? Halal kah kada kah, haram kah kada kah. Nah, nang itu. Dan kita harus mengaji dan mempelajari nang itu. Artinya nang hasil nang kita, anu, hasil daripada usaha kita atau usaha kita nang ini halal kah kada kah, haram kah kada kah. Nah, hasil nang itu kan kita makan. Hasil nang itu kita makan. Apalagi misalnya benda nang dimakan. Jangan sampai kita tamakan nang kada halal. Kullu lahmin nabata minal haram asat jawari'uhu sya'an aba. Tiap-tiap daging nang tumbuh daripada makanan nang kada halal, maka niscaya jadi maksiat seluruh badannya nang ini. Artinya, kada baik lagi kalakuan awak nang ini, kalakuan isinya jasad ngini, karena tamakan nang haram. Amun ujar bahasa, ujar guru bahari, culas. Kullu lahmin nabata minal haram asat jawarihu sya'an aba. Amun bahasa jar guru bahari, tiap-tiap daging nang tumbuh daripada makanan nang haram, niscaya culas. Sya'an aba, baik inya manghandaki atau kada, tatap tagawi nang culas. Nah, jadi kita nang hasil nang itu tadi, kita mengaji, menuntut ilmu supaya usahanya halal, lalu hasilnya halal jua. Terus nang dimakan halal jua. Supaya yaitu kada rusak, kada culas kita. Ini tababit pulang nah kisah nang halal nang ini. Amun labelnya diganti dimapa? Label halalnya diganti dimapa? Ini kan rami pulangan nih. Ada pian-pian ngini bae orang-orang wali barataan. Orang-orang akhirat barataan, jadi kada tahu kisah dunia. Kada tahu kisah di dunia, TV kada tahu, HP kada tahu, hidup di buncu mana, Pak? Jadi kada tahu habar urang. Nah, ujar guru bahari bulah, ujar guru bahari di sekolahan. Nah, ujar guru bahari kacang. Ya kalo? Kacang. Kita kan nukar babungkus kalo nih. Kita kada tahu ngitu, kacang nang apa ngitu kada tahu ya kalo. Dan dari apa urang maulah tu kada tahu kita. Kada semuaan kacang nang itu kawa dimakan. Bes ya misalnya sambalnya tu nah. Sambalnya, kacangnya kawa dimakan, sambalnya kada kawa dimakan. Dimapa nang kita? Nah, urang kita ngini kan kada kawa nih. Nang urang di kampung nang ini. Nah, ujar guru bahari, bila ada tulisannya, napa? Halal, kada apa sudah nang kita. Jangan handak ditakun-takunakan lagi. Kalau pang misalnya wadah menyicicing sana, nukar mi nang ini nah, nukar mi. Ini menyicicing halal jua kah? Aku gisin kada tahu. Aku kada maulah. Lihati pang ja menyicicing nah situ, halal kah, haram kah? Kan amunnya tulisannya halal, nah, nang itu nah, kawa haja dimakan. Amunnya nang itu diubah-ubah, dimapa lagi? Marimbit-rimbit nih, taka situ pamandiran. Han, Bu. Jadi ulun, Bu, pernah dahulu, anu, disuruh urang jadi penyuluh, disuruh urang jadi penyuluh. Jadi umpat program nang itu lawas, berapa tahun kah, kada ingat lagi jua ulun. Dan paampihan tahun 2019, dan ulun sibuk banar. Nah, ada di antaranya itu tujuh, tujuh nang istilahnya nang di anu nih oleh bubuhan nang ka anu, nang program Kementerian Agama nang ini, di antaranya itu adalah ada di antaranya nang tugasnya ngitu di bahagian produk halal, ada nang tugasnya nang itu di bahagian istilahnya penyalahan ubat nang narkoba nang segala macam-macam, ada nang anu istilahnya nang masalah anu masalah nang rumah tangga ngini, ada lagi nang masalah istilahnya nang masalah masing-masing beagama nang ini. Nah, nang itu. Han, ada di antaranya nang masalah nang produk halal ngitu tadi. Nah, misalnya kaya ini, Bu. Ini kan wadai nih. Kalau gelapungnya kan sudah jelas kalau nih. Gelapung nih jelas sudah dari banih lalu diulah baras, baras lalu diulah gelapung, sudah jelas ngini, ini halal dah. Halal, cuma bisa nang membuat ini kada kawa dimakan jadi haram. Nah, campurannya nang itu atau banyunya kah benajis. Banyunya bakas kamih. Banyunya bakas kamih. Han. Atau banyunya bakas tahi. Itu kada kawa dimakan lagi gelapung nang ini. Jadi ngini kada produk halal lagi. Kada produk halal lagi. Misalnya ja ulun nang tadi tu nah, banyunya, Bu. Banyunya tu, Bu, bakas dijilat anjing. Bakas dikinum anjing, lalu diulahakan ka apam, diulahakan ka anu, napa ngarannya nih? Nah, nang malam tadi saruan beberapa malam ngini ngapa-ngapa dimakan kita? Han, apam macam-macam nang urang 1000 hari segala nang 40 hari nih. Han, lalu diulahakan ke situ, ini haram dimakan. Kenapa? Karena ada mengandung bahan-bahan nang diharamakan seperti nang banyu bakas liur anjing itu tadi. Nah, nang itu nah. Atau wadahnya jua, Bu ai. Wadahnya, wadahnya dari bahan nang haram. Napa kah? Nang itu, kulit babi kah, kulit anjing kah diulah nang itu. Han. Atau, Bu ai, misalnya nah, ini misalnya lah, hayamnya kita maingu saurang, umpannya dasar bujur baras lawan banih atau dadak. Nah, menyumbalihnya dasar sudah isinya sesuai dengan hukum-hukum dan syariat nang itu tadi. Pertama, ladingnya landap. Nang kadua, uratnya ngini pagat. Nah, nang katiga pulangan, dalam keadaan sudah kadada lagi hayatul mustaqirahnya, dasar bujur-bujur mati. Nah, imbah itu pulangan, mamasakinya pulangan dalam keadaan istilahnya manyiangi sudah secara halal. Nah, lalu ngitu diulah misalnya dipanggang atau disate. Lalu biasanya urang manyate itu diapai, Bu? Kada nang ada minyak segala kicap ngitu diapai ngitu? Hah? Dipoles ya kalo. Nah, besian nang pulisnya ngitu misalnya anu apa, bulu babi. Han, padahal mulai maingu sudah sampai memberi makani. Han, sakalinya harau nang asan apa ngarannya nang mancacap minyak lawan anu ngitu, lawan kicap nang itu. Han, nang itu. Nang itu misalnya lawan kulit babi, amunnya lawan kulit anu, kurang labih aja anu, misalnya lawan bulu sapi, bulu macam. Nah, nang itu. Nah, jadi nang itu tadi wajib jua kita mengetahuani, jangan sampai nang haram-haram itu tamakan. Maka pianlah kita nang ini, Bu ai, kita nang ini nih, ngalih ai sudah. Urang berbagai macam nang supaya kita nang ini kada lagi menjadi nang sebujur-bujur Islam tu kada lagi. Dimapa caranya nang supaya istilahnya kada murni 100% lagi Islamnya. Gitu. Macam-macam ai. Han, itu bahari. Jadi bukan hanya isinya bendanya ngitu haja nang diteliti, memprosesnya ngitu pun diteliti. Istilahnya haram lawan halalnya nang itu. Nah, ada nang kita, orang kita awam nang ini, orang kita awam ini kan tahu makan haja nih, tahu makan haja. Nah, cuman ada urang nang maurusinya, napa ngitulah di dalam bahasa pemerintah ngitu. BPOM lah, Badan Penelitian Obat dan Makanan. Nah, nang itu jadi melalui sensor nang itu dahulu. Melalui sensor nang itu, dan nang itu pulang kan nang itu istilahnya nang Badan Pengolahan Obat dan Makanan tadi ada pulang nang mensensor, ini istilahnya sudah 100% halal, ini kada, ya melalui apa? Wadah kita ngini majelis ulama hingga diterbitkan halal nang itu. Han, amunnya nang itu handak diubah-ubah, handak diganti-ganti dimapa? Wayah ini ujar guru bahari, Bu ai, handak nang aman, Bu lah. Bu, ujar guru bahari, Bu, handak aman nang dimakan ngini nih. Imbahnya pisang tu nah. Kada ngalih-ngalih. Pisang itu handak pian ulah napa? Dulak digaguduh digumpal. Dulak digumpal diulah ruti pisang. Dulak nang tiga macam ni digumpal, digaguduh. Nah, dikulak. Dulak dikulak dipais. Karena diblender, diulah napa ngata mudenya kaya wadai apa ngitu? Wadai kalambin. Nah, nang itu haja sudah, kada usah lagi nang pina nang bamacam-macam, nang pina babungkus-bungkus ngitu. Nah, napang kita kada tahu lagi, ngini labelnya halal kah haram kah? Jadi mun handak nyata sudah salamat kita. Noh, masing-masing di perumahan kita batanam pisang ja sudah nunggu bili. Pon. Nah, nang itu nggih. Anu ai, apa ngarannya nih? Lihat ai. Lihat istilahnya sejauh mana, terutama lu kan wadah-wadah. Terutama wadah-wadah dulu. Apabila itu wadah-wadah itu sampai model istilahnya ditaruh di tempat nang kada aman daripada binatang itu, nah kita sudah wajib kita kada anu. Tapi pian lah, amun menurut ulun nah, ulun memandang kaitu nah, wadai kita nang ini berataan pian sini harus hati-hati kita. Nggih, di sini kita harus hati-hati. Caka wadah banyu, caka panci segala macam itu. Walhasil sudah, usahakan bae jangan di luar. Jangan di luar. Jangan di luar, apapun wadah-wadah kita, jangan di luar. Nang sifatnya isinya digunakan itu tadi. Nah, kalau nang itu tadi pian lah, kita lihat wadah-wadah nang istilahnya nang sarana-sarana untuk dikonsumsi wadahnya itu tadi. Nah, nang itu kita lihat. Apabila tidak aman daripada gangguan itu, nah kita sudah jangan nang itu. Jangan. Jangan handak dimakan. Inya kaini ukurannya pian lah, ukurannya kaini. Ukurannya kaini. Ujar guru bahari nih, apabila kita manggawi nang wajib lawan nang sunat, pina barat banar. Tapi tagawi haja. Nang wajib, nang sunat ngini tagawi haja, cuma barat banar. Nah, berarti ngitu nang kita makan ngini modelnya maantara to. Iya, maantara. Maantara. Tapi apabila jangankan nang wajib, nang sunat haja kada kawa. Nah, maka nang itu sudah bisa mengandung unsur-unsur nang kada dibulihakan dalam agama kita memakan atau memakainya. Nah, jadi nang aman tu pian lah kita ngini semuaan. Nggih, alat-alat dan perabotan-perabotan atau sesuatu nang bakal istilahnya kita gunakan untuk dikonsumsi dan istilahnya wadah-wadah nang pacangan dipakai, nah itu kita pastikan aman daripada sesuatu nang menajisi atau nang mengotori. Tuh, supaya jelas halalnya. Supaya jelas halalnya. Nah, itu jar guru pula. Anu, jar guru bahari, urang kita nang awam nang ini, ini di sekolahan sidin bepandir dulu waktu di sekolahan. Nah, jar sidin lihat labelnya nih pang sudah. Amunnya isinya labelnya itu, Bu ai, bukan hanya kita di Indonesia, seluruh dunia nang itu, seluruh dunia, seluruh dunia nang itu ada. Artinya makanan nang halal, makanan lawan nang kada halal itu seluruh dunia ada nang itu, seluruh dunia. Nah, minimal ilmu nang kita tuntut di dunia ini, yaitulah masalah ilmu sah dan batal, halal dan haram, boleh dan tidak boleh. Lebih-lebih istilahnya nang sunat, nang jawaz. Gitu. Sebatas itu barang dahulu nang kita tuntut ilmu, walaupun kita kada menguasai semuaan daripada ilmu nah itu. Asy-Syaikh Al-Imam Al-Ajal, Asy-Syaikh Al-Imam Al-Ajal Al-Ustadz Radiuddin An-Naisaburi menyebutkan dalam kitab Makarimul Akhlaqi bahwa Raja Dzulqarnain ketika hendak pergi untuk menguasai timur dan barat, terlebih dahulu ia berunding dengan orang-orang yang bijaksana. Dia berkata, "Bagaimana aku harus pergi mengejar kedudukan ini, sementara dunia ini amat sedikit dan segera sirna, dan kerajaan dunia menurutku sangat remeh dan bukan tergolong cita-cita yang tinggi." Maka berkata orang-orang yang bijaksana itu, "Pergilah supaya engkau memperoleh kerajaan dunia dan akhirat." Maka dia menjawab, "Kalau demikian, baiklah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, situ ja dulu lah. Masalah menuntut ilmu. Sedikit sorang lah kitab ini dibaca nah. Anu, hari ini kita penutupan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami'i ulumihi fid darain, amin. Allimu auladakumus sabahata war rimayata wa ni'ma lahwul mu'minati fi baitiha al-mighzalu wa idza da'aka abawaka fa ajib ummaka. Didiklah, lajarilah olehmu akan anak-anak kamu al-musabbahata, bertasbih, warrimayata, dan memanah, wa ni'ma lahwul mu'minati fi baitiha, dan senikmat-nikmat permainan orang mukmin di rumahnya, al-mighzalu. Apakah inilah mighzalu ni, anu, mudi sejenis alat permainan kaitu nah. Wa idza da'aka abawaka, dan apabila memanggil oleh kedua orang tua engkau, fa ajib ummaka, maka perkenankan olehmu akan ibu engkau. Nah, maksudnya di sini kita sebagai orang tuha, sebagai istilahnya kepala keluarga, hendaklah mendidik anak-anak kita dengan sesuatu nang baik. Itu kesimpulannya, mendidik anak-anak kita dengan sesuatu nang baik. Nah, tentu pula didikan itu nang baik itu sumbernya ada dua. Satu sumbernya dari Al-Quran, dua sumbernya dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi apabila tidak ada sumber daripada Al-Quran dan hadis, maka itu dianggap sesuatu nang kada baik. Tapi menurut kita ahli sunnah wal jamaah, menurut kita ahli sunnah wal jamaah, Bu, satu Al-Quran, dua hadis, tiga ijma, empat kias, lima ulama orang alim. Itu menurut istilah kita ahli sunnah wal jamaah nang ini. Itu adalah didikan pelajaran nang baik. Kada nang istilahnya samata-mata di Quran dan di hadis saja. Terus apakah kurang lengkap? Apakah kurang istilahnya Quran dan hadis itu? Tidak. Quran dan hadis, Quran itu, Bu ai, kadada nang tahunya. Yang tahu persis maksud dan tujuan Al-Quran itu, yang tahu persis didikan dan pelajaran Al-Quran itu hanya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kita awam ini, Bu ai, kada tahu apa dan maksud tujuan Al-Quran nang sebenarnya itu kita kada tahu. Nang tahu persis itu adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia disebut dengan hadis. Nah, hadis ini pulangan bulan hadis nang ini nih. Kita nang ini kada tahu napa-napa. Nang tahu persis hadis itu adalah orang-orang ijtihad, imam mujtahid. Siapa imam-imam mujtahid itu? Nang diakui dan dibenarkan oleh secara syariat kita empat, yaitu madzahibul arba'ah, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad dan Imam Hambali. Nah, nang tahu masalah hadis nang ini, nang baampat nang ini. Nah, terus dari nang baampat nang ini pulangan, nah, anu ada pulangan, yaitu adalah napa? Kias. Nang tahu masalah kias ngini para ulama. Dan nang terakhir adalah yaitu guru-guru kita. Guru-guru kita ngini pulangan, guru nang berpigang kepada nang lima nang ini. Bu, ini tabulik-bulik pulang nang pandir kaya asal tadi. Inggih, tabulik-bulik pulang pandir kaya nang asal tadi. Nah, kita nang ini, Bu ai, inggih, kita nang ini nih, nang kita pigangi ini guru. Tapi ingat, Bu, guru nang kita pigangi nang ini, Bu ai, guru nang berpigang kepada nang lima nang ini. Wayah ini pulangan, Bu, amun kita di sini untung, syukur-syukur, alhamdulillah. Syukur, alhamdulillah, kita hidup di Terusan ini, Bu ai. Kada taumpat daur nang kaya di luar sana. Coba nang kita umpat di luar sana, pian. Saikung kaya ngini, saikung kaya ngini, saikung kaya ngini. Nang mana jua nang kita umpati? Ujar nang ngini kaya ngini, kaya ngini, maka penampilannya, boh, mantap banar. Babaju, bajubah, bagamis, batungkat, batasbih macam-macam. Han, ujung-ujungnya ngalih ai dikisahkan nih. Handak ulun sambat, ya, nang ini ada nah. Handak ulun sambat, nang ini ada. Maka wahini bila salah-salah, ya, mun salah ja kalo, insya Allah kada salah kita bisa kisah. Nah, pokoknya bulah kita ngini, Bu ai, jangan istilahnya kada berpigang lawan guru. Ingat, guru nang itu, guru nang berpigang kepada nang lima nang ini. Kira-kira pian paham ai kalo ngitulah? Amun nang istilahnya mambawa Quran haja, hadisnya kadada, ngalih jua. Amun nang istilahnya mambawa hadis haja lawan Quran, nang ijtima'nya ni kadada, ngalih jua. Nah, Bu, di dalam Al-Quran itu kan, "Ya ayyuhalladzina amanu aqimis shalah wa wa atuz zakah. Orang-orang yang beriman, sembahyangan. Kaitu haja. Kaitu haja di Quran itu sembahyangan. Adalah di situ memadahkan rukun yang pertama apa? Niat. Imbah itu takbiratul, kada ada. Ujar di Quran, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aidikum ilal marafiq." Ikam amun handak sembahyang lah, basuh muha, basuh tangan, basuh batis, tangan sampai ke siku, batis sampai ke buku lali. Kada tahu kita. Nah, nang itu jadi hadis nang menjelasakan. Setelah hadis nang menjelaskan, ada pulangan dipaham oleh imam-imam nang ini. Dan pahaman imam ini, dan itu isinya yakin benar. Imam nang ampat nang ini, buai, andai kata tasalah inya, inya dapat pahala sebuting. Andai kata tasalah imam nang ampat nang ini, salah satu di mana, inya dapat pahala sebuting. Apabila bujur, inya dapat pahala 10. Ada kita ngini, amunnya salah, dasar salah, salajur jua ai. Kadada napa-napa. Nah, jadi kita amun nang istilahnya kada bataha tasalah lawan guru kita. Ingat guru kita ngini, nya guru ni banyak, Uhai ni guru jua. Iqbal ni guru jua. Maka Iqbal ini kena bejanggut kena nih. Iqbal nang ini. Han. Karim guru jua ya. Banyak jua guru. Nah, kita di sini pian alhamdulillah, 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 syukur. Syukur. Artinya nyaman banar, kada umpat nang daur-daur. Kada umpat nang daur-daur. Nah, ini kewajiban kita, bulan anak-anak kita mendidik, melajari nang itu. Jangan sampai anak kita nang ini, nah, itu di luar daripada ahli sunnah wal jamaah. Baik istilahnya anggota zahirnya maupun anggota batinnya. Walhasil kaya ini bulah, anggota zahir kita nang ini buai umpat Imam Syafi'i, umpat Imam Syafi'i. Anggota hati kita ngini umpat Imam Asy'ari, artinya tauhid, keyakinan. Nah, jangan keluar daripada itu, insya Allah kita selamat. Dan kita dahulu nang belajar ngini, lalu istilahnya melajari kekanak-kekanak anak-anak kita. Han, apalagi nang jauh daripada ngitu bulah. Nang ini kisahnya pulangan ni nah. Wahini nang pendidikan-pendidikan, pelajaran-pelajaran anak-anak kita ngini ngalih ai sudah dikisahakan. Ngalih ai sudah dikisahakan. Andai kata belajar fikih, hati-hati buntung batuhai. Apalagi fikihnya nang itu, mohon maaf banar, mohon maaf banar, menukar di pasar. Menukar di pasar. Tulisannya pulang kada nang kaya ngini fikihnya. Tulisannya pulang kada kaya ngini fikihnya. Bahati-hati banar pian. Hati-hati banar. Wayah ini maulah daur, maulah daur. Ini kawa kada dimati ini. Walhasil pian lah, amun guru bahari bagaya kaya ini. Apa ya, guru bahari bagaya bahari kaya ini. Tampurung bulu-bulu. Napa lah? Sangkalang, sangkaling gitu nah. Tampurung bulu-bulu. Biar tahalang, biar tapaling, turuti urang dahulu. Ikam napa takurihing nih? Kada guru ja semalam kada kaya ngitu pian madahakan jar nah. Hiih. Handak kupadahakan kah? Jangan jar. Sangkalang, sangkaling, tampurung bulu-bulu, biar tahalang, biar tapaling, nang kaya apakah keadaan dunia nang ini sudah, nang kaya apakah keadaan pendidikan ini, nang kaya apakah sudah, ujar sidin, turuti nang orang dahulu. Siapa orang-orang dahulu? Mulai Nabi kita, sahabat, imbah sahabat tabi'in, imbah tabi' tabi'in, imbah itu hanyar bubuhan napa? Para imam, imbah itu hanyar bubuhan para ulama-ulama, kiai-kiai, ustad-ustad, guru-guru nang ini. Jangan handak nang pina bamudil-mudil, jangan handak nang pina baaneh-aneh. Ni ulun babulik pulang nah. Lain pada nang itu kaya jua bauntung batuah ai. Itu nang masalah nang fikih itu tadi nah. Pokoknya kita nang kaya apakah urang wahini mangarang, inya nang kaya apakah maulah, nang urang dahulu haja sudah ranai ai. Arti urang dahulu ngitu para ulama-ulama, kiai-kiai bahari nang itu. Nang bujur-bujur, nang bah, istilahnya mujtahid bujur. Amun bahasa anunya kaya ini pang pulang. Bahasa nang apa ngarannya nih? Urang bahari ngitu pian mangarang fikih nang ini nah, mangarang kitab fikih nang ini, urang bahari nang itu, nang handak dimakan ngini dulu, kalu bujur-bujur kada 100% halal, sidin kada mamakan. Daripada saking ijtihadnya nang itu. Bapakaian gin kalau kada bujur-bujur nang pakaian muraah, sidin kada mamakai. Mohon maaf pang lah, ini urang bahari nang mangarang kitab ngini babulang sidin dan sesuai dengan istilahnya lilitan bulang sidin. Wahini badasi mangarang fikih. Badasi mangarang fikih. Han, biar aja kalo ditonton urang kada tahu jua. Kaya Uhai ini bisanya badasi mangarang fikih. Mazhabnya bahkan urang mazhab nang mazahibul arba'ah, inya mazhabnya mazhab Abu Saka. Abu Sakahandak. Abu Sakahandak. Nah, kanapa, Bu? Nang ujar urang itu tadi, nah, tujuannya tu, Bu ai, kada papa. Tujuannya kada papa. Nang fikih ngitu tadi nih, tujuannya kada papa. Tujuannya hanya satu. Nang mulai di Sabang sampai di Merauke kada akur lagi, Bu ai. Paham lah, Bu? Tujuannya, Bu, itu mulai dari Sabang sampai Merauke, termasuk kita di Tirusan nang ini, nah. Tujuannya itu diciptakan buku nang itu, Bu ai, kada satu lagi. Lebih-lebih, Bu ai, gara-gara nang itu batimpasan. Batimpasan. Batimpasan gara-gara istilahnya nang itu tadi. Coba kita amunnya nang istilahnya satu haja nang ampun urang bahari. Artinya nang mazhab Syafi'i, Syafi'i, nang mazhab istilahnya Nawawi, Nawawi, nang mazhab istilahnya Maliki, Maliki, satu lurung nang itu haja aman. Kada ada macam-macam. Amun nang itu tadi daur. Daur. Nah, ini wajib kita lawan anak kita melajari nang ini agar inya selamat daripada baik istilahnya muamalat maupun amaliyah. Selamat inya daripada muamalat atau amaliyah. Muamalat bae bausaha dunia nang ini, bedagang, atau istilahnya apa saja profesi di dunia nang ini. Nah, terus amaliyah supaya selamat daripada soh dan batal. Itu supaya selamat daripada soh dan batal. Coba bayangkan sembahyang handak diulah bahasa kita. Urang Jawa misalnya sembahyang lagu Jawa bahasanya. Tapi pian nang paling lucu banar amunnya itu terjadi, nang paling lucu sembahyang itulah urang Kalua. Bismillah, sidin. Allah Maha Besar. Han. Maha Suci Tuhan yang mendengar dan melihat, jar sidin. Han, amunnya pian pikihnya nang kaya ngitu nah. Nggih, itu nang paling lucu sudah di dunia ini, sembahyangnya adalah sembahyang urang Kalua. Han, lucu urang Kalua ngitu. Allah Maha Besar, jar sidin. Han, amunnya urang Jawa kan, Gusti Allah sing Maha Agung. Nah, itu. Kada lucu banar, kada lucu banar. Gusti Allah sing Maha Agung. Itu kada lucu. Coba mun urang Kalua, Allah Maha Besar. Han, amunnya ada pikih nang kaya itu, beuh, lucu banar pian, ngalih, heh, ngalih banar. Kada kawa urang Banjar handak maimami urang Jawa. Kada kawa urang Banjar handak maimami urang Jawa. Urang Jawa pulang handak maimami urang Banjar, kada kawa jua. Manyumpah urang Banjar, napa ja aku kada mangarti nang itu. Jangankan pian lah sumbahyang nang kaya ngitu nah, beceramah haja gin. Coba kita lah sini lah beceramah misalnya, nah mulai blok A sampai ke blok E, maundang misalnya nang urang Jawa tutuk. Nang urang Jawa tutuk nih, bahasa Jawa beceramah Jawa tutuk. Aku jar urang Banjar baik bulik ha. Napa aku kada paham jua. Maundang pulang nang bujur-bujur mentuk urang Banjar, urang Kalua pulang nang diundang. Ujar urang Jawa, mbah aku ora ngerti. Apa sing diomongi kuwi? Ning masjid kok ngomong kaya ngene, guyon jar sidin. Nah, urang Banjar nang mana mangarti, tatawaan. Takana urang Jawa nang kada mangarti, bulik sidin. Han, caramah haja tuh. Apalagi sumbahyang, handak dibawa lagu masing-masing. Kada kawa. Itu kada kawa. Pikihnya. Coba amunnya satu haja. Satu haja lurungnya. Nah, nang sesuai dengan istilahnya dari Nabi kita, sesuai dengan dari Khulafaur Rasyidin, sesuai dengan para imam-imam mujtahid, dan sesuai dengan para ulama pewaris para nabi, dan sesuai dengan istilahnya kiai-kiai urang soleh. Sama, urang Banjar kah jadi imam, urang Jawa kah jadi imam, hatta urang Inggris sekalipun jadi imam, pastinya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Coba, amunnya misalnya dibawa masing-masing, amunnya urang Inggris, God's, kada paham ulun nang itu nah, bahasa Inggrisnya Tuhan nang itu napa, Allah nang itu, bunyi God napa nang itu nah. Han, kada kawa. Kada kawa. Jadi, nah, konsepnya satu haja. Konsepnya satu, nang dari Allah Ta'ala, nang dari Nabi, dari Khulafaur Rasyidin, sampai daripada imam-imam ijtihad nang lain. Nah, itu wajib lawan kita, buai. Itu tadi ulun sekali lagi tu nah, inya jadi menciptakan nang ini tadi, buai, supaya kita nang ini nah kada lagi kompak, kada lagi satu, dan akhirnya menjadi berpecah belah. Nang lebih-lebih pian berpecah belah, nah itu manusianya nang ini. Sampai-sampai istilahnya terjadi pertumpahan darah, dan istilahnya macam-macam, naudzubillah min dzalik. Nah, kita nang ini bulah, kita nang ini buah kayaknya nih, kayaknya nih kita nih urang handak banar maulah kita nang kaya ngitu. Nang kelompok sini jangan lagi akur lawan kelompok sini, nang kelompok sini jangan lagi lawan akur lawan kelompok sini, nang kelompok sini jangan lagi akur lawan kelompok sini. Urang pinanya handak maulah kita nang kaya itu buah. Kita jangan hakun. Khususnya kita di Tirusan ngini barang. Khususnya kita di Tirusan ngini kompak sudah. Jangan handak umpat nang istilahnya di luar daripada nang ahlus sunnah wal jamaah itu sudah pandirnya. Nang secara globalnya nih, jangan nang istilahnya di luar daripada ahli sunnah wal jamaah. Situ ja gin dulu lah. Anu, kitab nang bulan Sa'ban pulang kita nih, menjelang malam nisfu Sa'ban nih. Sedikit-sedikit. Karena maanu hari ini hari penutup kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'i ulumihi fid darain, amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Faidatun, ini suatu faidah. Dzakara ba'dus salihina, telah menyebut oleh sebahagian orang-orang salih, anna man qara'a, bahwasanya barang siapa membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina. Barang siapa membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina lailatan nisfi min Sya'bana, pada malam nisfu daripada bulan Sya'ban, bi'adadi hurufiha, dengan sebilang-bilang hurufnya, bihasabil jumali, dengan menurut jumlahnya, wa huwa adadun, yaitu bilangan 2375, khamsatun wa sab'una wa thalathumi'atun wa alfani, yaitu sebilang-bilang 2375 kali. Nah, ini amalan gawian kita di malam Lailatun min nisfi Sya'ban, yaitu membaca tasbih Nabi Allah Yunus dengan bilangan sebanyak 2375 kali. Fa inna tilawata hadzihil ayata fi hadzihil lailata bil adadil madzkuri takun amanan fi dzalikal ami minal balaya wal auhami. Maka jika membaca akan ini tasbih tadi, fi hadzihil lailati, pada malam Lailatun Nisfu Sya'ban tadi, bi adadil madzkuri, dengan bilangan yang disebut tadi, takunu, niscaya jadilah ya, amanan, aman, fi dzalikal ami, di tahun itu, minal balaya, daripada bala, wal auhami, dan duka cita. Nah, urang nang membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin dengan bilangan sebanyak 2375 kali, insya Allah itu aman buai daripada bala dan daripada segala nang mendukakan di tahun setahunan itu. Nah, ini bulah salah satu jua daripada pekerjaan amaliyah-amaliyah orang-orang nang ahli sunnah wal jamaah. Pian buai jangan takutan, jangan ragu-ragu. Dan itu ada hadisnya, dan itu ada istilahnya ijma dan kiasnya. Dan kita pulangan istilahnya nang kada meragukan ini, itu adalah dilakukan oleh orang-orang soleh, lebih-lebih guru-guru kita melakukan. Nang membaca tasbih Nabiullah Yunus 375 kali di malam Lailatul Nisfu Sya'ban. Kalau ada orang nang berpendapat bahwa sembahyang di malam nisfu Sya'ban itu adalah bid'ah, itu kadada hadisnya, itu kadada istilahnya dalilnya, itu kadada ijmanya, itu kadada kiasnya, kita jangan umpat. Dan inya kada, dan inya kurang mengaji bisa kisah. Kurang mengaji bisa kisah. Tuh. Kita alhamdulillah diirit, dibimbing oleh guru kita beramal amalan nang di malam Lailatul min Nisfi Sya'ban nang itu. Mulai sebelum masuk malam nisfu Sya'ban hingga masuk di malam nisfu Sya'bannya itu dibimbing oleh guru kita. Di apa ngarannya, dihirit oleh guru kita. Sebelum masuk malam Lailatul Nisfi Sya'ban, guru kita membimbing kita agar kita membersihkan diri daripada dosa dan kesalahan. Baik dosa itu lawan makhluk, baik kesalahan itu lawan makhluk, maupun dosa itu lawan makhluk dan dosa itu lawan Allah Ta'ala. Itu dibimbing guru kita. Dipadahi guru kita. Lawan kawitan bataubat minta ampun. Amunnya istilahnya saurang, istilahnya nang kada bagus lawan masyarakat, bataubat minta ampun, minta maaf. Artinya berbantah-bantahan. Amunnya istilahnya, kan ada tujuh semalam ngitu. Ada tujuh. Kita bataubat daripada dosa ngitu. Itu guru membimbing kita. Setelah itu masuk pada, sebelum masuk malam Lailatul Nisfi Sya'ban, menjelang matahari tenggelam, kita disuruh bertaubat. Ya Tawwab, tub alaina. Ya Tawwab, tub alaina. Warhamna wanzur ilaina. Warhamna wanzur ilaina. Selain pada guru membimbing kita dan kita diajak sidin pulangan. Kada salah guru kita itu, yakin kita buai. Jika seandainya itu bid'ah dan bid'ah dolalah, sasat menyasatakan, sidin kada menggawi. Dan sidin pun amunnya meninggal kada bakaramat. Karena sidin isi menunjukkan bujur benar di dalam sunnah Rasul dan hukum Allah serta istilahnya sunnah orang-orang saleh, maka sidin matinya pun bakaramat, urang banyak katuju. Itu. Coba kita bulah sarasa-rasa, insya Allah karena Kamis malam Jumat nih. Coba kita anu mengucapkan taubat kita. Coba nggih, pian menyahut sekali. Ya Tawwab, tub alaina. Ya Tawwab, tub alaina. Warhamna wanzur ilaina. Warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab, tub alaina. Ya Tawwab, tub alaina. Warhamna wanzur ilaina. Warhamna wanzur ilaina. Itu adalah taubat kita lawan Allah Ta'ala dan taubat kita lawan makhluk. Artinya, ya Allah, taubatakan kami, ya Allah, taubatakan kami, ya Allah, taubatakan kami. Imbah kami bertaubat, marasi, cakap bisi kita, warhamna, marasi kami, ya Allah, marasi kami. Amunnya Tuhan maras, biar nang kayapa dosa kita. Kita ini mengharap kasih sayang maras Tuhan lawan kita. Itu. Di mana salahnya, di mana bid'ahnya, di mana kada baiknya urang bertaubat, urang minta rahmat. Di mana salahnya? Di mana bid'ahnya? Quran haja manyuruh, "Tubu ilallahi jami'an." Bertaubatlah kamu kepada Allah sekalian. Menurut ulama, ada di antaranya ulama nang mempraktikakan nang suruhan Al-Quran itu tadi dengan melalui itu tadi. Ada nang sembahyang taubat dan dengan bebacaan nang mohon taubat itu tadi. Itu. Nah, lalu pulangan di malam Lailatul Nisfu Syaban tadi, sesudah kita bertaubat, mohon ampun, minta rahmat kepada Allah, lalu kita disuruh membaca nang ini, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," dengan bilangan sebanyak 2375 kali. Dan insya Allah kita aman daripada bala, dan insya Allah kita aman daripada segala nang mendukacitakan kita. Lalu bila ada pertanyaan, kenapa jar maka sudah membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nang itu di malam nisfu Sya'ban 2735 kali? Kenapa maka bala kada sing ampihan lawan kita? Bala ni kada sing ampihan menimpa lawan kita. Nah, ingat, Bu, ingat. Berarti itu adalah membersihkan, mengkifaratkan dosa kita, dan kita di akhirat kada ada lagi masalah dosa. Kada ada lagi masalah dosa. Kenapa? Dosa kita sudah dikifaratakan dengan bala nang di dunia tadi. Walaupun kita sudah berusaha minta jauhkan daripada bala, minta angkat daripada bala dengan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tadi. Tapi tetap haja ada bala, itu kita bakal orang nang bersih daripada adab dan siksa dan hisab di yaumil qiyamah. Itu. Nah, jadi malam nisfu Syaban membacanya ini. Qultu kaifa la takunu amanan wa qad ruwiya Ibnu Abbasin radhiyallahu ta'ala anhuma anhu alaihi salatu wassalam annahu qala, laqad kana du'a akhi Yunusa ajiban, awwaluhu tahlilun, awsatuhu tasbihun, wa akhiruhu iqrarun bidzambi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Artinya, bagaimana tidak ada menjadi keamanan? Sungguh diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, daripadanya atas Nabi alaihi salatu wasallam bersabda ia, sungguh adalah doa saudaraku, ujar Nabi, Yunus, yaitu Nabi Yunus, ajiban, sangat ajaib, sangat luar biasa maksudnya itu. Awalnya itu adalah tahlil, la ilaha illallah. Awsatuhu, pertengahannya tasbih, subhanaka inni. Subhanaka itu tasbih. Akhirnya pengakuan, mengakui daripada dosa. Inni kuntu minaz zalimin. Ma da'a bihi mahmumun. Tidak berdoa seseorang dengan la ilaha illa anta tadi, tasbih tadi, mahmumun, dalam keadaan berduka, sedih, wala maghmumun, dan sedih, wala makrubun, dan payah, wala madyunun, dan terhutang. Artinya, tidak membaca orang nang ini dalam keadaan sedih dan berduka, dan dalam keadaan istilahnya payah dan kesakitan, dan dalam keadaan terhutang, fi yaumi tsalatsi marratin, fi yaumin tsalatsa marratin, pada setiap hari tiga kali, illa stujiba lahu, melainkan diperkenankan baginya. Nah, ini pula, selain daripada malam nisfu Sa'ban, Bu, kita buat dalam sehari semalam jangan sunyi daripada la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tiga kali. Jangan kada membaca kita dalam sehari semalam membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apabila kita membaca dalam sehari semalam tiga kali itu, nah, apabila kita membaca dalam keadaan berduka, Bu, Allah hilangkan duka itu. Apabila kita membaca dalam keadaan maghmumun, sedih nang luar biasa, Allah hilangkan kesedihan itu. Dan apabila istilahnya kita membaca doa itu makrubun, dalam kesusahan yang luar biasa, Allah hilangkan kesusahan itu. Dan apabila kita membaca dalam keadaan hidup dibelit oleh hutang, hidup terlilit oleh hutang, Allah lepaskan hutang itu. Nah, ini amalan kita supaya hidup lapang. Lebih-lebih hidup kita istilahnya dalam keadaan tahutang. Bu, ulun kan kalau masalah hutang ni ngalih aja. Nggih. Ulun ada pian lah tabuka HP tu nah. Anak jua nang membukakan. Almarhum Kai Guru Sekumpul nang ini nih. Ada tamu datang lawan sidin. Ada tamu datang lawan sidin. Ada kalanya handak minta duit, ada kalanya handak behutang duit. Itu kisahnya. Kisah di HP sidin tuh. Nah, jadi ujar sidin, ditampaiakan sidin nota sidin, nah jar sidin hutangku. Damati guru ni membari duit sidin. Damati sidin mahutangi, nah jar sidin, nah jar sidin nota hutangku. Nota hutangku jar sidin nah. Han, jadi menurut kisah itu minta ampun, mencium sujud lawan sidin. Artinya ulun kada tahu guru ai. Damati ulun pian ngini baduit haja, rumah ganal, kandaraan bagus. Bini kada baamas pang. Cuma rumah ganal, damati baduit haja. Han, itu di HP sidin bakisah. Di HP. Cuman hutang sidin lain pang pada hutang kita. Ada hutang kita, ini mohon maaf Bu lah, pian jangan tersinggung Bu ai. Amunnya pian tersinggung karena pian kada datang lagi ke sini. Aku wis malas nang majelis. Nyapa? Aku ti disesambati dimacami nang kaitu. Mohon maaf Bu lah, mohon maaf. Sidin tu babah kada sedikitan hutang sidin Bu ai. Padahal sidin harta sidin banyak. Cuma hutang sidin jua kada sedikitan. Hutang sidin membangun langgar, hutang sidin membangun pauduan, hutang sidin membangun dapur, hutang sidin maulah halaman, hutang sidin istilahnya maulahakan macam-macam. Nah, nang itu kada sedikitan pian nang itu. Han, kita nang ini nah, nang supaya kita hati nang ini sanang, hati nang ini lapang, istilahnya kada susah hati kita, walaupun istilahnya itu tadi hutang segala macam itu ada, cuma minimal hati kita nyaman barang Bu ai. Nah, jangan diliwatkan membaca ngini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Selain daripada malam nisfu Sa'ban 2375, nah di hari-hari lain, hari-hari ini jangan kurang, jangan kada tabaca kita tiga kali membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah itu. Amun ulun lah, mudahan istilahnya hati barang ni nah kada terlalu isinya berduka sedih banar, lawan kada terlalu sakit, kada payah banar, walaupun hutang ada. Tuh pian kada gampangan, pian nyaman ai semalam ke dapur nah. Kada panas, kada nyaman gitu. Ini nah behuban dah Bu ai. Tagal mamanya banar ai mancabutiakan. Padahal pian kaya bulu kucing hibak dah huban nang ini. Kada gagampangan. Inilah anak panutupan nih nah, anak panutupan. Bu, amun pian ada barajaki pang lah. Amun kada barajaki jangan jua. Amun pian ada barajaki tu nah, insya Allah ulun Bu ai imbah hari raya ini handak maulah WC. Kenapa guru aja kada ba-WC kah di rumah? Ulun semalam itu nah malihat pian bagagawi di dapur nang itu nah. Kasian ada nang ka situ handak ka WC, ada nang ka situ handak ka WC. Ulun nang asa kada nyaman, asa halus banar awak ni malihat. Nah. Handak ka WC nih sambil bapingkutan parut. Nah, handak ka WC. Han, artinya batianan. Maka batangnya ngini la ilaha illallah. Ai bilang, nah, galam nang sudah jabuk nih kita. Han, asa kada nyaman ulun pian sampai nang ini nah. Maka kita di sini nang pasti banar dulu nah, mahauli nang di sini, mahauli orang-orang soleh, mahauli orang wali, bahkan nang kada di sini pun kita hauli jua nang orang-orang tua kita, keluarga kita, kerabat kita nang sudah istilahnya meninggal dunia, atau orang-orang nang baik lawan kita, termasuk jua orang nang kada baik lawan kita, tatap kita hauli jua, tatap kita doakan jua, bakumpul barataan. Nah, nang itu nah kada nyaman ulun melihat nang pian bacari WC, baik jua sih lah istilahnya. Anu, sampat aja kok pina kada sampat. Napa jar kawan ni barandam di rai. Kalinya harau tabahira. Alasan ja aku ja humap awak banar kada mandi lagi. Padahal tabahira di salawar. Nah itu. Han, Bu. Ini kisah anu, Bu lah. Kisah nang di sini nah, kisah nang di sini. Siapa, Bu? Mohon maaf, Bu lah. Pian nang barataan di sini nah, adalah, Bu, nang kadada tahutangnya, Bu? Ulun kadada, guru aja. Han, amun ulun pian banyak banar hutangnya. Nggih. Tu nah, mun kawitan mati di buah tilam, lawan di lamari. Di buah tilam duit kah, Bah, jar. Di lamari amas kah? Catatan hutang. Hutang harga rumah, hutang harga dapur, hutang harga kitab ikam. Itu. Nah, maksudnya di sini, Bu lah, barang siapa membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tiga kali hari-hari nang itu, insya Allah hati kita dilapangakan, insya Allah hati kita disanangakan, insya Allah kasusahan kita dihilangakan, dan insya Allah hutang kita, Bu ai, dilunasakan. Sakalipun kana, Bu ai, kita handak wafat meninggal dunia, hutang kita tu lunas. Ada menurut kisah, Bu ai lah, andai kata istilahnya semasa hidup kita hutang kita, Bu ai, kada lunas, insya Allah imbah kita mati kana ada kana nang membayariakan. Nang siapakah, pokoknya ada nang membayariakan. Bisa kisah. Andai kata, Bu ai, sesudah kita meninggal kaina, kadada nang membayariakan hutang nang itu, Allah kana nang membayariakannya. Nah, ujar Allah Ta'ala, ikam handak menagih nang ini kah? Handak menagih nang di wadah si Ahim ngitu kah? Han. Ujar Allah, nah, ikam handak managih nang ini kah? Handak nang managih wadah si Ahim ngitu kah? Berapa nang wadah si Ahim nang itu? 50 juta. 50 juta. Nang ini pang, jar Allah Ta'ala, berapa nih? Melihat surga lawan istananya. Melihat surga lawan istananya. Amun dintu, ya Allah, ulun kada jadi nah. Biar ha nang wadah si Ahim tu ulun bariakan, Allah ai. Ulun nang surga ngitu haja. Biar ha. Han. Jadi, Bu ai, jangan kada dibaca, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Khususan di malam Lailatun min Nisfi Sya'ban ngitu sebanyak 2375 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, itu. Salasa marratin, tiga kali jar sidin. Ila ghairi dzalika, kepada selain yang demikian itu, ilal ahaditsil majmu'ati, kepada, daripada hadis-hadis yang terhimpun, fi khazinatil asrari wa ghairiha, pada simpanan-simpanan rahasia atau khazanah-khazanah rahasia. Faidatun ukhra, dan faidah yang lain. Qala Syarji rahimahullahu ta'ala, telah berkata Imam Syarji rahimahullahu ta'ala, fi fawaidihi, di dalam faidah-faidahnya. Bu, Nang tadi bulah ulun begaya aja, Bu ai. Nggih, nang tadi ulun begaya aja. Insya Allah kada banyak hutangnya nang itu. Ada jua ngarannya hutangnya. Kada banyak hutangnya, Bu ai. Nang pian ada membari 100 ribu, ulun buat, Bu ai. Nang pian ada membari 200 ribu, ulun buat, Bu ai. Nang pian ada membari sejuta, ulun buat, Bu ai. Iya, ulun tukarakan ke situ nah. Nang ke situ tuh. Han, nang pian banu hari raya ada beilang, nang pian ada sesuatu isanya membari itu nah, ulun buat ke situ dan ulun simpanakan ke situ supaya pian istilahnya awit nang itu, pian meninggal kaina gin dapat tatap nang itu mengalir berjalan. Apalagi karena dipakai oleh anak-anak cucu-cucu kita nang istilahnya mahauli keluarga-keluarga kita, bukan keluarga nang di sini, di mana haja. Khususan man ahsana ilaina, khusus ya Allah orang-orang yang pernah berbuat baik lawan kita, wa man asa ilaina, dan orang-orang nang kada baik pun iya jua, sampaiakan pahalanya ya Allah Ta'ala. Nah itu, dan itu digunakan tarus menarus nah itu. Han, cuman artinya kita hidup ini, Bu ai, kadada nang kadada menanggung utang. Sampai Nabi kita, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada ketika sidin wafat, Bu, sampai Nabi wafat, Bu ai, sidin ada meninggal hutang. Nabi kita wafat ada meninggal hutang. Kadada nang membayarinya, Bu ai. Sahabat-sahabat ni kadada nang membayarinya. Nah, nang diulah jaminan sebagai pembayarannya baju rantai Nabi. Baju rantai Nabi. Itulah nang membayari hutang Nabi sesudah wafat. Artinya, tabayar haja hutang itu tadi. Tabayar haja. Nah, ini kita membaca nang ini, yaitu mudah-mudahan hutang kita baik terhadap makhluk atau terhadap Allah Ta'ala, yaitu dilunasi dan diridakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faidah yang lain, man qara'a awwala suratid Dukhani ila qaulihi ta'ala al-awwalin fi awwali lailatin min Sya'bana khamsa asyarata marratin ila lailatil khamisi asyara. Wa yaqra'uha salasina marratan, summa dzakarallahu ta'ala wa yusalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam wa yad'u bima ahabba fa innahu yara ta'jilal ijabati fiha, insyaallahu ta'ala. Ada faidah lain, barang siapa membaca surah Ad-Dukhan, surah Ad-Dukhan, ila qaulihi awwalin, sampai firman Allah Ta'ala al-awwalin. Yat, Yat, cari kitab, Yat. Aku kada, anu, kada ingat, nya kada hafal Quran. Kada hafal Quran. Cari surah Ad-Dukhan. Cari surah Ad-Dukhan. Itu. Anu, surah Ad-Dukhan. Nah, itu dari awal sampai qaulihi awwalin fi awwali lailatin min Sya'ban, di awal pada malam bulan Sya'ban, itu sebanyak 15 kali sampai malam ke-15 bulan Sya'ban, dan membaca ia 30 kali. Kemudian ia berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berdoa barang nang sesuka inya. Maka niscaya melihat ia akan segera ijabah fiha, pada yang dipinta tadi, insyaallahu ta'ala. Artinya kaya ini, Bu. Kita ini kan sudah liwat nih, saanu awal Sya'ban dan hendak masuk ke malam 15 Sya'ban. Maksudnya ini dari awal bulan, malam bulan Sya'ban sampai malam 15 Sya'ban membaca surah Ad-Dukhan sampai nang awalin itu dibaca, Bu, 30 kali. membuliki dalam semalaman sampai 15 malam. Nah, itu jar sidin pasti melihat ijabah, istilahnya kabul apa nang kita kehendaki. Imbah membaca nang itu kan lalu kita membaca salawat. Imbah membaca salawat lalu berdoa. Apa doa nang kita kehendaki, nang kita sukai, apa nang kita kehendaki, berdoa. Nah, itu jar sidin sigra dan melihat kabul mujarab doa nang itu tadi. Nah, nang ini pian kana cari ja di awal surah Ad-Dukhan sampai anu ayat Al-Awwalin itu, sampai ayat Al-Awwalin. Nah, itu di antaranya nang di malam anu di bulan Sya'ban. Dan itu buai adalah sangat istilahnya memberi faidah lawan kita. Nah, surah Ad-Duha pula, oh, ayat 1 sampai ayat 8, buai. Pian kalau handak mencatat, ini kan sudah kopina panjang umur menemui di tahun dudi. Dan pian handak sigra, nang apa nang pian handaki, nang itu. Nah, itu surah Ad-Dukhan ayat 1 sampai ayat 8. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbik innahu huwas sami'ul alim. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Itu mulai malam masuk malam Lailatul Nisfi Sya'ban, 30 kali maulangi sampai malam Lailatul Nisfi Sya'ban. Nah, imbah itu berdoa. Napa doa nang pian sukai? Napa nang doa pian senangi? Nah, nang itu. Napa pian doa nang pian sukai, napa nang pian senangi? Minta nang itu. Dan itu akan melihat keajaiban dan kenyataannya. Nah, ini amun ulun pula, ini kita modelnya tebak-tebakan. Siapa nang bujur, siapa nang kana. Kira-kira di antara sampian nang ini, nang paling pian sukai, nang paling pian istilahnya cintai, nang paling pian kehendaki apa kira-kira, Bu? Han. Nang paling pian kehendaki, nang paling pian sukai, nang paling pian istilahnya cintai, napa? Nah, amun istilahnya menurut versi Al-Quran pula, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina ima. Nah, nang itu ja buai. Jadi kita baca ayat ngitu tadi 30 kali saban malam, imbah itu membaca salawat, lalu berdoa. Dan di malam Lailatul Nisfi Sya'bannya, kita baca ayat ngitu tadi 30 kali, lalu kita berdoa. Banyak-banyak itu aja buai. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Minta anak nang soleh, minta segala-galanya nang baik, dan minta istilahnya nang menyenangkan mulai di mata sampai di hati. Itu bilanya dikabulkan pian, masya Allah. Kalau bini-bini pula, Bu, bini-bini nang membaca doa nang itu buai, apabila isinya bah dikabulkan oleh Allah Ta'ala, laki pian tuh kadada nang kada nyamannya di mata pian. Laki pian tuh buai kadada nang kada nyamannya di mata pian. Mohon maaf, bos, sekalipun inya hirang, tetap di mata kita ni nyaman dipandang. Imbah dikabulkan Tuhan, Qurrata a'yunin, nang menyejukkan, nang menyedapkan mata. Dan diberikan pulangan anak nang selalu istilahnya di dalam mata kita dan hati kita ini luar biasa. Gitu. Ulun kada kawa mengisahkan bae lain pada nang itu. Ulun kada mengisahkan. Itu adalah sesuatu nang kita cintai, sesuatu nang kita senangi, sesuatu nang kita inginkan. Jadi imbah membaca nang itu tadi, kita badua ngitu haja dibanyaki. Amunnya nang labih daripada itu, tasarah ai. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kita minta nang itu. Amunnya lalakian, pondokan. Mbah, ulun kada bisi bini, kaya pembaca doa ngitu, jar. Heeh. Oh, hai. Maka ada di depan mata dah nih. Oh. Hah? Amunnya pondokan nih membaca doa nang itu. Kada gegampangan nih kam, mulai mendangar sampai istilahnya handak bebini. Membaca doa nang itu, insya Allah kana, kada yakin aja kam. Allah kana beri bini nang nyaman dilihat. Allah beri anak nang nyaman dilihat. Itu. Ini kaya pondokan gini nah. Membaca nang itu mulai awal misalnya sampai malam 15, sampai kana belaki. Bah. Kada usah betagih. Kalau pang kana nih bulan puasa nih, oh abahnya. Bajulah lawan sarudungnya. Kada usah betagih, inya paham saurang. Paham saurang. Paham saurang. Itu. Amunnya Allah mangabulakan ngitu nah. Amunnya Allah mangabulakan nang itu tadi, Allah memberikan anak lawan kita, Bu, ini kan nang kita handaki nih. Ini yang kita handaki nih. Allah kana boy memberi anak lawan kita, kada sampat baucap, "Nak, adakah baduit? Minta pang aku, Nak." Kada sampat baduit, kada sampat itu. Allah akan beri kita anak, duriat, keturunan nang isinya qurrata a'yun, nyaman dilihat dan nyaman dipan. Kada sampat baucap, "Nah, Ma, duit, Ma. Nah, Ma, wadai, Ma. Nah, Ma." Ini napa? Jangan meminta, behutang aja kada dihutanginya. Jangan meminta, behutang aja kada dihutanginya. Dimapa? Nah, ini pulang keuntungan anugerah kita menuntut ilmu, Bu. Anugerah kita menuntut ilmu. Jadi ayat surah Ad-Dukhan tadi dari ayat 1 sampai ayat 8. Baca 30 kali samalaman. Di malam pertama nisfu Sya'ban sampai malam 15 nisfu Sya'ban. Ini nih kita nah. Ini nih, terakhir nih. Malam nisfu Sya'ban kan malam Jumat. Nah, baca nang itu berdoa. Handak labih daripada itu pian tasarah haja. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Insya Allah, Bu, yakin itu, Bu ai. Di sini sidin pasti melihat akan keajaiban dan mustajabah doa itu tadi. Nah, di situ ja dulu lah, habis sudah, Bu ai, bicaranya. Insya Allah, yaitu malam nisfu Sya'ban, yaitu pada malam Jumat. Nah, ini hari penutupan, Bu lah. Ulun, Bu ai, selama setahun bergaul dan babacaan di majelis kita nang ini, apabila ada ulun salah, apabila ada ulun khilaf, atau pian ada sesuatu nang kada nyaman di hati pian, Ulun, Bu ai, banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridho lawan sampian. Dengan ridho halal sampian, dan ulun akan mendapat ridho dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya di malam Lailatun min Nisfi Sya'ban. Dan sampian barataan jua, kalau memang ada khilaf dan salah gelincirnya terhadap ulun maupun keluarga ulun, ulun dan keluarga pun membuka selibar-libar pintu hati ulun dan membuka selibar pintu hati keluarga ulun untuk kita saling memaafkan dan meridhokan dan mengikhlaskan dalam kekhilafan dan kesalahan. Dan hanya ini, Bu ai, ulun sampaikan, ulun bisa, istilahnya kita bisa berjamaah. Mudah-mudahan kita panjang umur menemui 11 Syawal, dan insya Allah kita berlanjut lagi kegiatan mutalaah dan belajaran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa barakatan fil umur wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fir rizqi ya Rabb wa sa'atan fir rizqi ya Rabb wa sa'atan fir rizqi wa taubatan qabla maut, syahadatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa afwan indal hisab, wa amanan minal azab, wa nasiban minal jannah, warzuqnan nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wat taufiq wal hidayah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah, wahsyurna fi zumratin nabiyyin wa siddiqin wa syurusana bi ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf, Bu lah, ini tadi agak lawas sedikit nggih penutupan.